Tere! Minu nimi on Mihkel, olen üks 3D koguduse juhtidest ja mul on hea meel tervitada sind täna vaatama esimest osa seeriast, mida me usume. Seeria raames räägime me viiest erinevast teemast lähtuvalt, et mida me usume. Ja me ei presenteeri siin enda isiklikku uskumusi, vaid seda, mida loeme välja piiblist. Piibel on meie peamine autoriteet. See on Jumala sõna, kust me loeme, mida Jumal kogu inimkonnale öelda on tahtnud. Meie veendumused pärinevad sealt. Ja isegi kui sa vaatad täna seda saadet ning sinu jaoks on Piibel üks tavaline raamat, siis julgustan sind kaasa mõtlema. Piibel on maailmas läbi aegade enim trükitud ja loetud raamat ja mina sa tea, võib-olla on ka sul sealt midagi kasulikku või isegi elumuutvat kaasa võtta. Täna, ehk seeria esimeses osas, räägime loomisest ehk mida me usume loomise kohta. Sõna loomine eeldab minu jaoks nii loojat kui loodut. Kui me räägime maailma loomisest, siis kuigi inimeste seas on vastakaid arvamusi, usume meie 3D koguduses, et Jumal on maailma looja. Jumal on looja ja meie inimestena oleme osa kogu imelisest loodust. Loomise kohta võime lugeda Piibli esimestest peatükkidest. Esimese Mooses 1.1 ütleb, alguses lõi Jumal taeva ja maa. Ja siit edasi võime lugeda, kuidas Jumal lõi maailma 6 päevaga. Loomise juures esineb palju põnevaid detaile. Piisavalt palju, et kõik ei ole võimalik selle lühikese kõne jooksul esile tuua. On palju detaile, mida tõlgendatakse erinevalt, on asju, mis tekitavad ka küsimusi. Me võime juurelda näiteks selle üle, et miks Jumal lõi esimesel päeval valguse, kui päikese ja kuu alles 4. päeval? Või et kas Jumal tõesti lõi maailma 6 päevaga või kestis see pikemalt, nagu 2. Peetruse 3.8 ütleb, Issanda juures on 1 päev nagu 1000 aastat ja 1000 aastat nagu 1 päev. Me ei tea, kui kaua need 6 päeva kestsid. Vanamaa kreatsionistid väidavad, et need 6 päeva kestsid lausa miljardeid aastaid. Kuid kokkuvõttes ma usun, et me ei peaks keskenduma küsimustele, kui kaua, millises järjekorras ja kuidas Jumal maailma lõi. Nende küsimuste vastused ei meie igapäeva elu ei mõjuta. Oluline on pigem vast kaasa võtta, et kes lõi ja milliseks maailm ja inimesed loodi. Miks on oluline küsimus, kes lõi? Eks ikka sellepärast, et oma eludega me alati ülistame kedagi, isegi kui see on alateadlik. Kristlastena me teadlikult kiidame ja täname Jumalat, sest tema on meile annud selle elu. Tema on meid selle maailma keskele loonud ja me ei ülista mitte umbisikulist loojat, vaid isikulist loojat. Kui me ei ülista teadlikult Jumalat, siis hakkame alateadlikult ülistama looja asemel loodut ennast. Alateadlikult kipume inimesena ülistama nähtavat, panema lootust nähtavale. Olgu see raha, võim, inimesed või lõpuks meie ise. Et hetkel, kui me ülistame kedagi peale looja, ehitame oma elu alustele, mis ei kesta igavesti. Pole midagi siin ilmas püsivat peale meie looja. Seepärast ongi oluline regulaarselt minna tagasi loomisloo juurde ja tuletada meelde, kes siis meid lõi ja kellele me enda elu eest tänu toome. Lisaks küsimusele, kes lõi, on oluline ka küsida, milliseks Jumal maailma ja inimese lõi. Miks see oluline on? Toome ühe näite. Kui me ostame poest mõne keerukama seadme, mida me kasutada ei oska, siis me vajame kasutusjuhendit ehk manuaali. Me tahame olla kindlad, et kasutame seadet selliselt, nagu see tootja poolt mõeldud on. Näiteks, kui osta endale koju pesumasin, tahame me olla kindlad, et kasutame õigeid programme, et mitte pesu ära rikkuda. Või kui mehed ostavad endale auto, siis tahavad nad võimalikult hästi kursis olla, kuidas seda hooldada. Ja selleks kõigeks on meil vaja kasutusjuhendit lugeda. Me tahame asju kasutada selliselt, nagu need mõeldud on ja selleks on ka kasutusjuhendit tehtud. Et ma usun, et sama lugu on ka meie eludega. Meie elud on usaldatud meie kätte kasutamiseks. Me oleme loodud looja poolt ja kui me tahame elada parimal võimalikul viisil, tuleb meil pöörduda looja poole ja küsida, milliseks sa oled mind loonud? Meie elu kasutusühend ongi pühakiri. Lugedes piiblist, loomisloost, milliseks Jumal meid loonud on, saame ka rohkem aimu, milliselt elada, et kasutada meile kingitud elu parimal võimalikul viisil. Aga milliseks siis looja meid loonud on? Esimese Mooses 1.27 ütleb, ja Jumal lõi inimese oma näo järgi. Jumala näo järgi lõi ta tema. Ta lõi tema meheks ja naiseks. Sellest salmist loeme välja 2 asja. Esiteks, Jumal lõi meid enda näo järgi.
Selle tähendus on laiem, kui me võime mõista. Ent see viitab sellele, et meil on üks eriline side Jumalaga. Meie ja Jumala vahel on midagi enamat kui Jumala ja loomade vahel. Jumal andis vaid inimesele oma näolisuse. Olen vahel mõelnud, et kuidas see küll reaalses elus kajastub. Mõeldes näiteks sellele, kuidas me inimestena tunneme armukadedust, siis tundub mulle piiblist narratiivina välja tulevat, et ka Jumal on armukade. Kui me paneme kellegi teise peale Jumala enda elus esikohale, teeb see Jumalale haiget. Ma usun, et see on vaid üks näide, mis iseloomustab meie Jumala näolisust. Teine, mida võime viimati loetud kirjakohast välja lugeda, oli see, et Jumal lõi meid meheks ja naiseks. Sellel teemal ma pikemalt ei peatuks, sest meil just lõppes seeria Mehed ja naised, kus me rääkisime, et milliseks siis Jumal meid meeste ja naistena lõi. Esimese Mooses 1.28 ütleb, ja Jumal õnnistas neid ja Jumal ütles neile, olge viljakad ja teid saagu palju, täitke maa ja alistage see enestele ja valitsege kalad üle meres, lindud üle taeval ja kõigi loomad üle, kes maa peal liiguvad. Me oleme loodud valitsema loodu üle. Me oleme loodu majapidajad. Jumal lõi meid valitsema looduse ja loomad üle. See ei tähenda ülbet peremehetsemist, vaid seda, et peame ka hoidma seda keskkonda, kus me elame. Oluline aga säilitada arusaam, et me ülistame siiski loojat, mitte loodut. Tänapäeva rohelised liikumised võivad meid viia kohta, kus me just kui näiliselt austame loojat läbi looduse hoidmise. Kuid üks hetk võime avastada, et me oleme looja staatusesse pannud loodu ning ülistame loodust looja asemel. Oluline on hoida fookust, et me hoiame loodut, ülistades selle kõige juures loojat. Esimese Moosese teise peatükke algusest loeme, et looja hingas seitsmendal päeval, kogu tehtud tööst. Jumal õnnistas ja pühitses seitsmendat päeva. See on ka oluline meie elus. Jumal on loonud ja andnud meile hingamispäeva. Ja see on jällegi üks asi, mida loomisloost kaasa võtta. Kui Jumal vajas peale kuute päeva töötamist hingamispäeva, siis miks me arvame, et me kuidagi võimekamad oleme? Oleme ju Jumala näo järgi loodud. Minu jaoks üks kõnekamaid mõttearutlusi loomise teemal pärineb kuulsalt autorilt C.S. Lewis. Raamatus Lihtsalt Kristlus toob autor esile sellise mõiste nagu loomusund. See on minu arusaama järgi lihtsamalt lahti seletades jumalik tunnetus, mis on meie südamesse sisse kirjutatud. See on miski, mis ütleb meile südame põhjas, mis on õige ja mis on vale. Loomusund on see, mis paneb meid tundma halvasti, kui me valetame või kui me kellestki taga räägime. See paneb meid halvasti tundma isegi siis, kui me ise ei arva, et see miski vale on. Meie võimalus on kas kuulata või ignoreerida seda. Kui me ei tule selle tegevusega teiste ette uhkustama või parema meelega seda kergekäeliselt ei jaga, järelikult tunnetame ka ise südame põhjas, et see on vale. Loomusund, see on just kui meie südamesse kirjutatud seadus. Viimase punktina küsimuses, milliseks looja maailma lõi, tooksime esimese Moosese esimese peatüki viimase salmi. Esimese Moosese 1.31 ütleb. Ja Jumal vaatas kõike, mis ta oli teinud. Ja vaata, see oli väga hea. Siis sai õhtu ja sai hommik, kuues päev. Esimese Moosese esimeses peatükis mainib Jumal 7 korda, et Jumal nägi, et lood oli hea. Kõik, mis Jumal lõi, on hea. Kui mitmed teised religioonid kommunikeerivad seda, et siit halvast maailmast tuleb ära saada, siis meie Jumal annab meile positiivse suhtumise loodusse ja maailma, kus me elame. Ta näitab, et me oleme loodud heasse maailma ja meil on privileeg siin elada. Ja muidugi on inimesi, kes küsivad see peale, et kui Jumal on hea, siis miks on nii palju halba meie keskel? Hea ja kurja teemal räägib lähemalt järgmises kõnes Valtrik. Ent rääkides loomisest on oluline välja tuua vastus küsimusele, kas Jumal lõi inimese patuseks? Ei. Jumal ei loonud inimesest patuseks, vaid Jumal lõi inimese vaba tahtega. See tähendab, et Aadamal ja Eeval oli valik. Neil oli valik kas elada piiramatult paradiisis ja usaldades Jumalat, et kurja, hea ja kurja tundmise puust süüa ei tohi. Või proovida hakata vastu enda loojale teades, milliseid tagajärgi see toob. Jumal on ka meid tänapäeval loonud vaba tahtega. Ka meile on antud igapäevaselt ette valikud. On olemas halvad valikud ja head valikud. Ent viimaks on olulised õiged valikud. Paljud head valikud ei pruugi olla õiged valikud. Eeva jaoks tundus ka hea valik süüa ahvatlevast puust,
ent see ei olnud õige valik. Ja Aadama ja Eeva valikud, mis meid Jumalast eraldas, me muuta ei saa. Ent meie saame teha valiku, mis taastab meie sideme Jumalaga. Me saame valida Jeesuse ja tema pääste. Ka see valik on looja poolt meile ette antud ja ma usun, et see on kõige olulisem valik, mida me siin elus teha saame. Läbi piibli näeme, et inimesed unustavad ära, kes on nende looja. Looja on loodu autor ja tal on selle üle ka autoriõigus. Ent inimestel on kalduvus sellele vastu vaielda. Vaieldakse loojale vastu läbi selle, et hakatakse justkui loodud ümber tegema. Näiteks tänapäeval rõhutatakse palju sellele, et igaüks otsustagu oma soo üle ise. Kuigi Jumal on selle meile juba sündides kaasannud. Samuti Eeva otsustas süüa keelatud vilja, kuigi Jumal oli öelnud, et see viib hukatusse. Inimesed mõtlevad, et nad on loojast targemad. Ilmselgelt mitte. Meie ülesanne on alistuda loojale, teades, et tema tahab meile alati parimat. Ja seda isegi siis, kui meie ei mõista, mis meile parim on. Inimese ja looja vahelise suhte piltikustamiseks sobib analoog inimese ja arvuti vahel. Inimene lõi arvuti. Inimene on arvuti looja. Kujuta nüüd ette, et arvuti hakkaks juurdama selle üle, et miks küll inimene nii ja naa tegi, miks inimene mind näiteks kerakujuliseks ei loonud. See kõlab jaburalt. Arvuti ei mõista asju nii nagu meie, kuna tema teadmised on piiratud võrreldes inimesega. Sama on ka meie suhtes Jumalaga. Me võime arvata, et me teame palju ja soovitame Jumalale erinevaid asju teha, kuid tegelikkuses meie teadmised ja mõistmine ei küündi selleni. Me polegi selleks loodud. Ja me ei pruugigi teada saada vastuseid kõikidele küsimustele. Nagu inimeste poolt loodud arvuti ei mõista, miks me oleme loonud arvutid neljakandiliseks, mitte pallikujuliseks, ei mõista ka meie, miks Jumal teatud asju on teinud. Me ei ole selleks loodud. Ent sellel on ka oma positiivne pool. Olles loodud elama siia maailma, on meil võimalik fokusseerida asjadele, mis on meie mõistmisel avatud. Kui me kõik juurdeks ainult suurte küsimustele, siis poleks kedagi, kes põldu hariks ja üsna pea sureks me nälga. Selle asemel, et juurelda kriitilise pilguga looja valikut üle, on meil võimalus ülistada teda kogu loodu eest. Issand on olnud kõik heaks ja imeliseks. Kuulen tihti lugu inimesi ütlemas, et kas sa tõesti usud, et mingi looja lõi maailma? Mina usun ikka teadusesse. Kuid kas loomine ja teadus on ilmtingimata vastandid? Kuigi inimesed kasutavad neid vastanditena, siis tegelikult on neil palju ühist. Võime teadust defineerida kui süstemaatilist inimtegevust, mis uurib, milliseks maailm loodud on. Minule teadolevalt tunnistavad nii teaduslikud teooriad kui loomine piiblis, et on olemas maailma algus, enne mida ei olnud midagi. Esimese Mooses 1.1 ütleb, alguses lõi Jumal taeva ja maa. Samuti suure paugu teooria ühtib piibliga. Küsimus on pigem, et kes tegi suure paugu? Kristlastena usume, et Jumal. Et mitmed teooriad ütlevad, et suur pauk tekkis ise enesest. Samuti usuvad mitmed teaduslikud teooriad rõhksõnal usuvad, sest ükski teooria ei saa tõestada enda hüpoteesi miljardeid aastaid tagasi toimunu kohta. Mitmed teooriad usuvad, et nii elu kui ka inimene tekkisid ise enesest, täpsemalt siis läbi evolutsiooniliste protsesside. Olgugi, et inimese DNA on nii keerukas, et seda pole veel suutnud labori keskkonnas keegi järgi teha. Ent usutakse, et see midagi, mida inimesed pole suutnud luua, tekkis täiesti iseenesest. Meie kristlastena usume, et selle taga on looja. Mida usud aga sina? Kas juhuslikkusesse või isikulisse loojasse? Tihti lugu usutakse seda, mida on mugavam uskuda. Jumalasse uskumine ja tema teedel käimine pole lihtne ja mugav. See on väljakutsuv, ent rahutoov. Millise tee valid sina? Kas usud, et suur pauk ja inimene tekkis läbi juhuse? Või usud sa nagu minagi, et selle taga on meie armastav isa, kes otsib kontakti meie kõigiga? Ka sinuga, isegi kui sa seda ei usu. Tasuke märkida, et läbi ajaloo on pidevalt justkui teadusel põhinevad teooriad ümber lükkanud oma varasemad väited. Läbi aastasadade oleme korduvalt näinud, et jõutakse uute tõdedeni, mis on vastuolus varem järeldatuga. Seega, kust me teame, et see, mida teaduse põhjal praegu väidetakse, ei saa kunagi ümber lükatud. Ent issanda tõed, mis on Jumala sõnasse kirja pandud, pole aastatuhandete jooksul muutunud. Need on otse kui kalju, millel võid seista. Mida usaldad sina?
kas teooriaid, mille väiteid ajas ümber lükatakse, või usud sa loojat, kelle tõed ajas ei muutu. Ja minu eesmärk ei ole siin teha teadust maha. Teadus on väga vajalik. See on meie kui inimeste võimalus selgitada seda, milliseks looja on maailma loonud. Loodu uurimine aitab meil avastada loojat ja avastades, kui ideaalselt toimiv loodu on, saame me ülistada isa selle imelise maailma loomise eest. Olen korduvalt kuulnud teaduses rohkem süvitsi läinud inimesi väitmas, et mida rohkem sa õpid füüsikalise seaduse tundma, seda enam mõistad, et maailm ei saanud juhuslikult tekkida. Ent kui küsida, kes siis lõi maailma, ei taheta seda isikulise jumala arvele panna. Eks see olegi usu küsimus. Tänase kokkuvõtteks. Piibli algusest võime me loomise kohta lugeda välja palju erinevaid asju. Ja kui selles süvitsiminek tekitas sinus põnevust, siis julgustan sind seda edasi uurima. Et mis on siis kõige olulisem, mida siit kaasa võtta? Nagu alguses sai ka mainitud, ei pea me keskenduma sellele, kuidas ja millises järjekorras Jumal loodu lõi, vaid küsima, kes lõi ja milliseks meid loodi. Nii teame, kes on meie looja ja milliseks meid loodud on. Ja muidugi ei usu kõik inimesed loomislugu ühtemoodi. Jumalasse kui maailma loojasse uskumine on valiku küsimus. Loomine on üks levinuid põhjustest, miks inimesed ei usu Jumalasse. Osadele tundub just kui uskumatu, et keegi, keda me näinudki pole, lõi kogu maailma. Ent veelgi uskumatuna minu jaoks näib teooria, et kõik on tekkinud juhuslikult. Täiesti lõpuni ei saa kummagi uskumuse toetaja enda teooriat tõestada. Ent see on valiku küsimus. Mida valid sina uskuda? Võib-olla kiusad sina täna Jumalat küsimusega, Jumal, kas sa suudad luua nii suure kivi, mida sa tõsta ei jaksa? Ent kui sa teeksid valiku uskuda isikulist Jumalat kui loojat, ütleksid sa, Jumal, ma ei mõista kõike loodu kohta, kuid ma tean, et sina oled kõik loonud väga heaks. Ma tänan sind, et mul on võimalik kogu selle imelise loodu keskel elada. Meie suhtumine on meie usu ja sellest tuleneva valiku küsimus. Ma tänan, et võtsite selle aja, et vaadata esimest osa seegast, mida me usume. Järgnevalt ilmuvad ekraanile mõned küsimused, mis annavad võimaluse teil kas kodus mõelda või koos kogukonna või mõne teise grupiga koos arutada. Ma tänan kuulemast. Thank you.